Croeso i Lansiad Hela, nofel gyntaf Aled Hughes sy'n cael ei chyhoeddi gan wasg y Lolfa. Da chi newydd weld rhyw glip fideo fanna fatha rhyw trailer sy'n rhoi rhyw damad i aros pryd ar gyfer y nofel i chi. A dyna da ni'n mynd i gael heno yma hefyd, oherwydd mi fyddan ni yn mynd i berfad y nofel Hela a hefyd yn treiddio i feddwl yr awdur Aled Hughes. Dwi'n deud yr awdur Aled Hughes. Wrth gwrs, da ni'n nabod o sawl disgrifiad arall, newyddiadurwr. Mae o'n gyflwynydd ar y teledu, a raglenni fel rhannu a walia'n siarad. Ac wrth gwrs, mae o hefyd yn gyflwynydd ar y radio efo i raglen foreol ei hun o fora llun i fora dydd Iau. A ella hefyd bod chi wedi clywed i bodlediad o sydd o'r enw gwych siarad moel. Ac mae o'n gallu ychwanegu rwan i'w CV maith o y ffaith bod o yn awdur. Wel, Aled, llongyfarchiadau calonnog i chdi ar gyhoeddi Hela. Sut deimlad ydi o? Dwi'n gwybod nes ti gael bocs o 10 copi o dy nofel yn y post. Sut deimlad o ddagor y bocs yna? Stupid o surreal a hurt. Na, fi, ia, mae hwnna wedi digwydd a ti'n agor y bocs yma, ti'n sylweddoli, mae hwnna yna. Ac yn wahanol i'n waith i ti wedi sôn amdano fo cynt, mae podlediad i fyny am spel, ond mae'r rhaglen radio fyw enghraifft, mae honno wedi mynd ar ôl ti'n wedi cael cystal hwyl ar un sioe, ti'n symud ymlaen i bora wedyn, a ti'n trio, ond mae hwnna yna rwan a mae'n mynd i fod ar silff, felly, ia, mae'n brofiad surreal iawn, a ia, rioed i wneud o blaen yn amlwg, ond swn i'n gobeithio nad ydy'r un awdur byth yn blino ar y profiad yna o weld be maen nhw wedi greu, achos, ia, mae'n wefr wahanol i fi, mae'n wefr newydd, ond, ie, gan i weld. Glwr ni lle nath egin, y nofel ddod, nath na gymeriad ddod gyntaf chdi, neu nes ti feddwl am rhyw stori, ac nath hwnna ddatblygu wedyn, dos ni nôl i'r dechrau yn un. A mae hwnna'n un anodd, dwi'n chwit chwat am ymhethaf fi'n bob man, a dwi ddim yn drefnus iawn. A nes i ddechrau myrrath, nes i ddechrau potsian, a ddechrau sgwennu 8 mlynedd yn ôl. Felly, a rhoi dim o'n bocs, da ni wedi symud tu a bob dim ers hynny. Felly, a dwi wedi bod yn meddwl lle ddechrus di, lle ddechreuo, a dwi'n meddwl na'r cymeriad Moi Saim oedd o, dwi'n meddwl na Moi Saim oedd yr peth cyntaf ddechreuodd droi am ryw reswm yn ymhenni'r cymeriad yma oedd dwi'n yn gawdal o wahanol bobl o'n i wedi nabod ar hyd yr blynyddoedd, felly, ia, dechrau creu Moi Saim, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, a wedyn meddwl, beth ti'n gwneud efo fo rwan, lle ti'n mynd a fo rwan, beth yw'r sefyllfaoedd mae o, a wedyn, ia, rhyw gasag eira ar y bach wedyn, a meddwl am, ia, ti'n gallu gwneud hynna, sa ti'n gallu dod â hwnna mewn, a wedyn meddwl am wahanol themau, a ia, mi ddoth bob dim arall wedyn, a dwi'n meddwl na fel a ddechreuodd yr holl beth. Mae hwnna'n dipyn o daith 8 mlynedd dydy, a ti'n sôn am Moi Saim efo na, da ni'n mynd i gwybod mwy amdano fo nes mlaen. Ond y broses sgwennu na de, nes ti fwynhau o, ella bod y broses y sgwennu nofel, mae'n rhywbeth newydd i chdi dydy, a wedyn, sa chdi'n dweud wedi cael blas ar y broses? Dwi'n meddwl, be oedd yn od oedd mynd yn ôl a 8 mlynedd yn ôl enghraifft, o'n i ddim wedi dechrau'n rhaglen foreol, felly mae sut dwi'n sgwennu ac yn sgriptio ar gyfer rhaglen foreol i sut oeddwn i'n sgriptio fel newyddiadurwr yn amlwg yn hollol wahanol. Felly, yn y penodau cyntaf, dwi'n cofio hyd at faint o'n i wedi sgwennu'n barod, ydy'r steil, os na steil, ydw i wedi sgwennu'n yr un fath. Dwi ddim yn gwybod, be nes i ffeindio'n anodd oedd ail afal oherwydd mod i mor fler ac oedd cynllun y stori, o'n i wedi sgwennu yn Ryland, o'n i wedi golli fo, mae'n drwy scribbles oedd gen i'n bob man. Nes i ffeindio'n anodd ail afal, ddechrau'r flwyddyn ma oedd i, a ni'n meddwl, dos yn un llall i wneud, dos yn byd i fynd. So nes i chwilio yn yr atig am hwn, a dyna lle ddechreuodd yr holl beth, a wedyn nes i ffeindio'n anodd ail afal, nes i ffeindio chydig o be o'n i wedi sgwennu'n, a wedyn nes i fynd a tria eto, wedyn nes i ddechrau cael mwy o drefn. Ar ôl hynny, ar ôl mynd rhyw 2-3 bennod wedi be o'n i wedi sgwennu ers talwm, nes i ddechrau mynd i fi a mwynhau eto. Felly, ia, na ddim patrwm, na ddim trefn, na ddim
rhyw feddylrwydd pendant yna fel hyn, dwi'n mynd i rhyw ail afal yn rhywbeth o'n i di anghofio amdano fo, a dydy o ddim mwy na hynny, to. Ie, cos ti'n amlwg o dy raglen bod gen ti ddiddordeb mewn straeon, geiriau, mewn sgwennu, bod hynny bwydo mewn a di helpu chdi wrth i chdi sgwennu'r nofel sy'n ti'n dweud? Do, siŵr o fod, hynny di, mae radio'n amlwg yn gyfrwng llafar, a mae'r cyfrwng yna yn brath arbennig iawn, a ti'n gorfod bod yn llafar, dos dim pwynt i mi ista a tu ôl i'r meicrofon bob bora yn siarad yn ffurfiol yn dweud roedd Marged yn recordio ar ei ffeiriant cyfrifiadurol dros Zoom wrth i ni gyd gyfathrebu am mynegu yr hyn roedd ni. Dos yn pwynt, ti'n gorfod fysa ti ddim yn siarad fel yna, felly mae'r elfen lafar yna yn naturiol, oherwydd dyna sydd dwi'n cyfathrebu bob bora, wedyn mae eistedd lawr a sgwennu fel yna, estyniad o hynny yn naturiol heb i fi feddwl am y peth. Nown ni droi at y nofel ei hun wan. So ti'n gallu rhoi blas i ni o'i chynnwys i heb datgelu gormod gwertha hi i bawb wan? Dwi'n meddwl bod mae yna sawl elfen, a dwi wedi trio hoelio fo'n ymhen droion, mae yna gymeriadau gobeithio, ffraeth, mae yna gymeriadau gweddol gyflawn, mae yna gymeriadau ifanc, a da ni gyd wedi bod yn ifanc, bod o'n fwy o fwlch i rai na ni na'r lleill yn amlwg, ond yr angst yna ti'n teimlo pan ti'n dyfu fyny. Felly mae hwnna'n dod i mewn iddi a'r teimladau yna o, newid o fod yn berson ifanc i fod yn oedolyn ifanc. Mae'r teimladau mae gyd yn dod i'r mix yma o fyd eitha tywyll, na dim eitha tywyll, o fyd tywyll hyll, gwyrdroedig i radda, ond eto be mae'r byd yna, be mae'r gallu yna o aeddfedu a gorfod aeddfedu'n gyflym iawn yn rhoi i chdi ydy'r syniad yma o gyfeillgarwch. A dwi'n meddwl beth sydd yn dod trwy hynny wedyn ydy'r rhagrith. A dwi'n meddwl bod yna rhagrith yn bob un ohono ni, sa'n ni'n bod yn onast am rhywbeth, mae yna gynno ni gyd yn rhagfarna. A mae'r rhagrith yn gallu bod yn rhywbeth hyll iawn, felly ia, di hwnna gyda unrhyw synnwyr, dwi wedi gwerthu rhywbeth yma, dwi ddim yn gwybod, ond ia'r cowdal yna i gyd ydi o. Mae hwnna'n ei synnwyr i mi, de. A mae wedi cael ei lleoli yn y pentra yma ar enw Porth Milgi. So ti'n gallu ddeutha ni, sut le di fanna? Porth Milgi, ia, dychmygwch unrhyw bentra lan môr arfordirol yng ngogledd orllewin Cymru. Yn syml iawn, mae'n gymuned glos, mae'n gymuned sydd wedi gweld newid, mae'n gymuned sydd yn newid. Mae yna ddiferion o'r gorffennol yn dal i fod yno, mae'r gorffennol yn dal i grafangu yno, mae yna newid wrth i'r byd newid a phoblogaethau newid. Felly, ia, dydy o ddim yn un lle, dydy o ddim yn un lle penodol, ond ia, mae o'n rhyw stone show wahanol lefydd o bantrefi glan môr, a fel dwi'n deud, digwydd bod yn y gogledd orllewin i mi, ond mi fydden nhw'n gallu bod yn unrhyw ler yr arfordir yma yng Nghymru. Ni'n mynd i holi chdioliad penodwyd ysbrydoli Porth Milgi, so dwi'n hogan o lun a o'na rei llefydd yn y meddwl i, dwi'n cymryd, ti di ato fanna, mae rwla arfordirol yng ngogledd orllewin, yndi? Yndi, a ti'n mynd i, dim siomi rei pobl, ond mae yna rei pobl yn mynd i gael rhywle yn glir iawn yn ei penna. Enghraifft, Biolan Bedrog a Mallan Bedrog yn eithaf, na byddus am y cytiau lliwgar ar y traeth sy'n ei newid, a maen nhw yn o ers degawda, felly mae yna gytiau ym Mhorth Milgi. Ond mae yna olygfeydd eraill sydd yn glir iawn yn ymhenni, maen nhw ar dreitha eraill. Dwi wedi bod ynddyn nhw, dwi'n meddwl am Rosneigir, Aberffraw, am Llanddwyn, pan dwi'n sôn am rei o'r golygfeydd eraill. Mae yna olygfa lle dwi'n disgrifio'r daith rhwng Porth Milgi a'r ysgol yn glir iawn yn ymhenni. Mae lôn arfordirol harlach i Llanbedr a'r golygfeydd gwych sydd yna'n fanno. Felly, fel dwi'n dweud, mae o wirioneddol yn stone show o sawl lle, a mae pobl yn mynd i fynd, mae o'n sôn am fanna, a mi allwch chi wneud yn un amlwg rhwydd hynt, ond yn un lle penodol. Da ni am gael darlleniad o'r nofel rwan, a be da ni wedi gael o fama ydy portread o'r pentra Porth Milgi a hynny drwy lygad y disectif Ifon Ashurst, hogan leol sydd wedi cael ei thynnu nôl i broi mebyd yn dilyn bod hi wedi cael ei roed ar yr achos yma. Pentra.
Faint o newid oedd wedi bod ym Mhorth Milgi ers i DI Yvonne Ashurst adael am borfeydd brasach? Wel, dim llawer, a llawer iawn oedd yr ateb syml. Pentra wedi wasgu rhwng y môr a chefn gwlad amaethyddol Cymru ydy Porth Milgi. Ardal dlawd iawn yn y Gaea ac ardal sy'n berwi a chyfoeth yn yr ha. Doedd hynny fyth am newid. Yn y canol, yn greiddiol i Borth Milgi am flynyddoedd lawer oedd y Cymru Cymraeg. Pan oedd y detectif yn iau, mi oedd yr rheini yn rhannu fwy neu lai yn ddu a gwyn, yn bobl capel a phobl y leion. Oedd, mi oedd modd mynychu'r capel ar fora Sul ar ôl bod yn y leion noson gynt wrth gwrs, ond i'r bobl oedd yn gyfrifol am gadw'r sabath, lle i bobl israddol oedd y leion. Gobrin y byddai'n gallu fforddio byw yn y pentra ei hun erbyn hyn, dim hyd yn oed petai tŷ yng Nghau Gwyn yn dod ar y farchnad. Nid tai bobl leol oedd rheini bellach, ond y tai oedd wedi rhoi yn ôl i'r farchnad rydd. Bod y syniad o roi hawl i'r tenantiad i prynu nôl yn yr 80au yn syniad da ar bapur, roedd y Cymru Cymraeg ddaeth yn berchnogion wedi gallu gwerthu am filoedd ar filoedd o bunna. Erbyn hyn, dim ond pobl ddwad oedd yn gallu fforddio pris y farchnad a hynny yn golygu diffyg stoc dai i Gymru lleol. Roedd sawl tŷ yng Nghau Gwyn yn dal ar gael trwy rent gan y gymdeithas dai, neu wedi bod yn yr un teulu ers degawda, a dyna'r unig damaid o'r hen Borth Milgi oedd ar ôl, yn ei meddwl hi. Dyna pam roedd Yvonne, fel sawl un arall, yn rhentu fflat yn y dre. Roedd y tai crand i lawr am y traeth i gyd bellach wedi mynd wrth i bobl hun y pentra a'r capael adael yr hen fyd yma a'i plant yng Nghaerdydd i gwerthu am arian anhygoel, miliynau o bunna mewn rhai achosion. Pentra tywyll ydy Porth Milgi yn y Gaea, sy'n oleuni estron yn yr haf. Dyna oedd yn mynd drwy feddwl y plismon wrth iddi anelu'r Mondeo ar hyd y ffyrdd oedd yn mynd â hi o ganol y pentre ac am y wlad o'i chwmpas. Tafarn, capal, neuadd bentra, rhyw fath o stesion i'r heddlu a'r tai. Dyna, yn syml iawn, ydy Porth Milgi. Wrth yrru o'r pentra ac anelu ymhellach am gefn gwlad, cyflenwyr amaethyddol y teulu Davies ar y lôn i Aberddwybont, oedd yr unig beth arall fydda'n cael ei gysylltu ar lle. O fewn 5 milltir i Borth Milgi, mi oedd na 6 fferm efo trwyddedau shotgun, a dyna lle roedd hi am fynd dros yr oriau nesaf. Gan fod y corff wedi ddarganfod ar dir amaethyddol yn llawn tylla peledi o getris, dyma'r lle gorau i ddechrau. Ia ddim, doedd ganddi mewn gwirionedd ddim byd arall y gallai wneud. 26 oed oedd hi pan ddiflannodd Branwen Williams, digwyddiad ysgwydodd Borth Milgi i'w Selia. Mae'r digwyddiad wastad wedi bod yno, o dan yr wyneb dim ond i rywun grafu rhyw ychydig. Ond doedd ymchwilio i'w marwolaeth wedi'r holl flynyddoedd ddim yn rhywbeth y byddai wedi ddymuno ar yr un plismon. Mae angen bod ar drywydd llofrudd o fewn 4 awr ar 20 yn ôl pob arbenigwr, ond mae yna flynyddoedd bellach rhwng Yvonne a'r digwyddiad. Anobaith oedd yr unig beth yn llenwi chalon, a'r unig beth oedd yn llenwi ffen oedd lle allai fynd i gael atebion. Wrth yrru heibio lle gwerthu ffid Davies's, cofiodd am yr olion esgid, ôl troed rhywun wedi bod yn mwd y tirlithriad oriau'n unig ers i gorff ddod i'r wyneb. Falla bod ganddi fwy na'r hyn oedd hi'n feddwl. Falla bod yn rhaid iddi agor i meddwl yn hytrach na gadael i gadwyni'r gorffennol i thynnu i dwch. Cofiodd am ei magwraeth yn y pentra, cofiodd am y sgwrs gafodd efo Kathleen Williams, mam gollodd ei merch yn boenus o ifanc. Mi oedd y cloc wedi stopio'n hen felyn yr eiliad y dath i'r amlwg fod Branwen ar goll. Mi oedd Porth Milgi yn newid o'i chwmpas. Mi oedd hi'n heiddi atebion. Dyna roddodd ail wynt y meddyliad i Yvonne Ashurst wrth iddi droi y Mondeo yng nghanol o lôn dawel ac anelu am y lle gwerthu ffid a ffensys. Mi fydda cael syniad o'r esgid, ydyn nhw'n gwerthu rhai fel yna, ynghyd â mynd i holi ffermwyr shotgun yr ardal siawns yn gallu cynnig rhywbeth. Dyna'r gronyn y cydiodd hi'n dyn ynddo wrth gyrraedd i ard Davies yn Son. Oedd y darn gafon ni yn fanna wan drwy lygad Yvonne Ashurst, a dwi am droi at gymeriad arall wan, sef y prif gymeriad, Callum. Deitha ni pwy ydy Callum, Aled? Faint i oed o sut foed o? Dwi ar 15, mae Callum yn 2 ar 15, a fel ni'n sôn yn gynharach, yr oed yna lle ti'n newid o fod yn berson ifanc i fod yn oedolyn ifanc, mae'r byd yn derbyn di, a ti isio dianc o le bynnag ti wedi cael dyfagu, achos mae'r holl beth bellach yn chydig bach yn ddiflas, a mae'n boring, a ti isio rantu'r nesaf yn dy fywyd. Ond mae wedi cael ei fagu,
efo'i frawd ar stad Cae Gwyn, ei fam o, sydd wedi fagu o, mae wedi gofyn amball waith, pwy di dad o, ond ia, un o'r cymeriadau yna sydd wedi llunio ei hun, mae wedi gorfod dysgu yn gyflym iawn mewn bwyd. Os ti eisiau beth, mae rhaid i chdi chwilio amdano fod ei hun, neith neb arall lle helpu di. Felly, ar un wedd mae o'n berson eitha calad yn yr ystyr i fod o yn llawer iawn mwy worldly. Dwi'n gwybod be di'r gair Cymraeg am worldly, ond mae o'n llawer iawn mwy ymwybodol o'r byd o'i gwmpas yna na ella rhai o'i gyfoedion o, nid o reidrwydd i griw ffrindiau, ond i gyfoedion o mae o'n sylweddoli yn sydyn iawn a dim ond Calum wneith edrych ar ôl Calum, a mae yna sawl peth yn dan ar ei groen o. Felly, ia, dyna Calum dwi'n meddwl mewn rhyw fath o grynhoad. Ti di sôn o fanna am ei griw ffrindiau fo, a mae gen criw ffrindiau Calum yr enwa mwyaf doniol, sef ni Sain Bach, Do a Babo, neu dyna fatha di llys enwa nhw mewn ffordd. Eglura o sut maen nhw wedi cael eu bedyddio efo'r enwa yma? Eto mae honno'n dos am un, dwi'n yn gwybod, mae siŵr bod yna enwa tebyg yn bodoli mewn gwahanol ardaloedd oherwydd Cymru ydyn ni, a da ni'n eitha llythrenol pan da ni'n disgrifio pethau neu yn meddwl am disgrifiadau o bobl. Babo, enghraifft, Babo, dwi'n meddwl na Robert Berwyn Owen ydi enw fo yn llawn, a Robert Osian ydi enw'n mab ni, ond Bob, da ni'n alw fo. A wedyn, nes i Robert, ni'n sgwennu fo beiro'r gwahanol enwa, beth ti'n galw dy fe, a sut ti'n talfyru a hyn. Wedyn ddoth Babo o Osian y mam, o Bob yn mynd yn Robert Berwyn yn Babo a cael yr o ar. Dyna sydd ddoth Babo, Saim, enghraifft, Saim Bach, neu mae Moi Saim yn gymeriad hefyd. Ac oedd mam yn dweud bod tro oedden ni'n dod adra, neu dod i'r tŷ orla, oedden rhyw Saim drostan ni, oedden ni wedi bod yn rhyw oil beic, neu oedden ni wedi bod yn malu rhyw go-kart, neu oedden ni wedi bod yn gwneud o, golchwch eich dwylo, da chi'n Saim i gyd. Felly mi ddoth hwnnw o'r fan honno wedyn, ia, jyst pethau mae Cymru'n ei wneud, ynddo? Neu unai ti'n deud pethau felly, neu mae rhywun di enwi ar ôl i ffarm, neu i dŷ, neu ia, mae yna rhyw lys enw di gafal, ac ia, mae hwnna, am o'n i'n digwydd yn bob man, a dyna sydd ddeithio nhw, yr union yr un broses a fysa ti yn enwi rhywun, ond dydy'r hyn yn amlwg ddim yn bodoli, dim ond yn ymhen i, a wedyn ddoth y bedyddio ohonyn nhw, lle. Ia, rwydd rei o'r cymeriadau eraill sydd gennym ni, jyst i gael blas o henwa nhw, mae gen ti Parry Pregethwr, Iolo Plisman, Dic Leon, Ken Cem, Moi Saim, gennym ni Malcolm Fish, Keith 28, fel ti'n dweud, mae i henwa nhw'n adlewyrchu, unai swyddi nhw neu lle maen nhw'n byw. A fyswn ni'n dweud hefyd am y nofel, bod hi yn rhoi darlun o gymuned a phobl yn ei camp a'r hemp, fysa ti'n gytuno fo hynna? Byswn, ia, byswn, mi fyswn ni'n cytuno, a dwi'n meddwl, fel dwi'n dweud, dydy beth sydd yn y nofel, di o ddim yn un lle, di o ddim yn un person, mae o'n stwnsh o wahanol elfenna, mae o'n stwnsh o wahanol brofiadau, a wedyn, ia, a mae'r cymunedau yma, maen nhw yn bodoli fel unrhyw gymuned, nid yn unig yng Nghymru, ond yn unrhyw ran o'r byd am o'n i. Mae yna bobl sydd yn cael eu cysylltu efo'i swyddi, mae yna bobl sydd yn cael eu cysylltu efo'i ffordd o fyw. Felly, ydy mae o'n ddarlun o'r gymdeithas, sydd yn ehangach, ond ia, yn y Gymreig, mae'n siŵr yn yr achos yma, ia, ydy'n naturiol. Felly, ydy mae, swn i'n cytuno. Da ni am gael darlleniad arall rwan sy'n portreadu Moi Saim, a i ddyfynnu o'r nofel, afal drwg da oedd Moi Saim, potsiwr gora, Porthmilgi, ac ella bod chi'n meddwl, be di arwydd o cad yr enw Moi Saim na, mae Aled i cyffwr y peth. Mae Moi hefyd yn atab y cwestiwn yn y nofel, a mae o'n dweud, mi oedd fy nwylo i wastad yn dew o ryw saim neu gilydd, saim ar ôl bod yn plio, saim neu oel ar ôl bod yn trwsio ryw injan ei gilydd, neu saim ti'n rhoi ar ôl ti'n edrych ar ei ôl. Wel, dyma flas i chi wan o benod plio. Plio. Dim byd. Doedd dim byd y tu ôl i'w llygaid.
yn farw a'i chorff yn llipa. Mi oedd ei chorff yn ysgwyd yn frwnt pob tro byddai'n tynnu arni. Doedd ganddi nunlla i fynd. Mi oedd ei hirddas wedi dynnu oddi arni, a rwan mi oedd yr unig beth oedd yn ei gwarchod rhag y byd yn cael ei rwygo oddi ar ei chefn. Mi oedd Moi Saim yn casau plio. Er i fod wrth i fod yn Hela, mi oedd tynnu'r plu o gefn ffesant yn un o'i gas bethau. Doedd o mor gorau am wneud fel oddi, ond mi oedd heddiw'n waith. Mi oedd o'n wyll wirion wrth dynnu ar hwygo a'i fysad seimllid yn ei chael ei hyd yn oed yn anoddach na'r arfer, crynnau fel deilan wrth geisio tynnu'r plu nes gwyllio yn y diwedd. Mi a ddeilodd yn yr aderyn a'i daflu i ben draw i gwt. Dos o ma riffar, gwyddodd, cyn eistedd ar ei gwrcwd yn crynu. Cuodd ei lygad a chymeryd un anadl ddofn mwyn pwyllo. Mi agorodd lens camera i ymenydd unwaith eto a gweld cysur y cwt o'i gwmpas. Doedd hwn ddim o'r lle mwyaf, 8 troedfedd wrth 8 troedfedd o frics coch, to sinc yr oedden ni beintio bob blwyddyn, ffenest bren oedd yn cael yr un driniaeth, hen le tân, brics i losgi logs a glo, a drws double glazing roedd o wedi cael mewn car boot sale rhyw dro. Ond fan hyn oedd o'n teimlo fwyaf cyffyrddus yn ei groen. Cegin, gwely a thu bach oedd yr unig bethau o ddefnydd i Moi y tu mewn number 15, cragen i'w gynnal syw fam i adael o rhwng y muriau hun. Yng ngwaelod yr ardd, yn ei gwt, oedd o'n cael cysur. Yng nghongol bella'r cwt, lle roedd o'n ei gwrcwd ar lawr, mi oedd Moi yn pwyso ar y cabinet dal gynna. 4-12 bor oedd wedi saethu dega o ffesantodd, sawl cwninan ac amball i sgwarnog ar stad bodlondeb neu ar dwyni traeth Porth Milgi dros y blynyddoedd. Ar y chwith iddo, mi oedd ei fainc bren hir efo'r feis bach. Yn fan hyn y byddai'n treulio oriau yn creu plu pysgota, cywrain, hardd a manwl. Doedd dim blewyn o'i le ar y fainc. Mi oedd pob un sgriwdreifar, morthwl bach, spanner a goriad yn ei lle. Mi oedd o'n casau gweithio mewn llanast, rhaid oedd cael trefn. Roedd o wedi dysgu hynny ar y môr. Doedd byw mewn bocs sgwar bach efo dyn arall yn cysgu uwch ben, ddim yn rhoi cyfle i adael lle bler. Pan adawodd Porth Milgi ddiwedd y 70au, doedd o wir ddim wedi bwriadu treulio cymaint o flynyddoedd ar y môr. 7 i gafodd yn ei aroliadau lefel o. Unique oedd ei fam wedi ddweud oedd hynny'n olygu, ond dim digon unigryw i gael gwaith call sefydlog. Felly pacio'i fagia a mynd am Lerpwl nath Moi, heb fawr o syniad be fydda'n ei ddisgwyl. Un peth sy'n taro chdi a dy dalcan wrth rando na chdi'n darllen y fanal ydy arddull y sgwennu. Mae'n llafar pan fydd pobl yn darllen y nofel fydden nhw'n gweld bo chdi wedi sgwennu y geiriau yma fel ti'n ei clywed nhw yn aml iawn. Mae'n aml bod gen ti glust sydd wedi tiwnio i sgwrs pobl. Da ni'n gweld hynna ar dy raglen radio, bod gen ti ddiddordeb mawr mewn ymadroddion gwreiddiol pobl. A dwi'n cofio chdi'n deud, oedd hwnna'n rhywbeth oeddech chdi eisiau neud ar y dechrau un doedd, fatha cadw'n driw i leisia naturiol pobl doedd? Oedd. A dwi'n gwybod os yswn ni'n gallu sgwennu mewn ffordd arall. Hynny ydy, nes i rioed eistedd lawr a mynd, dwi'n mynd i sgwennu yn yr arddull yma rwan, hynny ydy nes i eistedd lawr a dechrau teipio, a mi oedd o'n dod allan fel oedd o'n dod allan. Mae hwnna'n mynd yn ôl i be o'n i'n dweud ar y dechrau. Mae unrhyw iaith yna i gael ei chlywed yn dydi. Dyna di holl bwynt neu un o gongolfein i unrhyw iaith bod ti yna ac yn cael ei chlywed. Mae gallu cyfleu naturioldeb sgwrs wrth sgrifennu neu ddisgrifio neu fel dwi'n gwybod swn i'n gallu, dwi'n hyd oed meddwl mewn peth petr yn mynd i ddarddull. Sgyn i'n syniad, dwi'n gwybod, dwi'n jyst eistedd lawr o sgwennu. Ond mae'n siŵr, estyniad ydy hynny o beth dwi'n neud o ddydd i ddydd a'r glust yna. Mae pob yn meddwl na'r peth pwysica ti'n neud pan ti'n cyflwyno rhaglen radio di siarad, ond maen nhw'n wrong, peth pwysica ti'n neud pan ti'n cyflwyno rhaglen radio di gwrando. Hwna di'r peth pwysica. A swn i'n gobeithio, bod hwnna yn dod drwad yn yn sgwennu fi. Dwi eisiau sôn am y clawr hefyd, clawr gwych gan Betha Mai, a dwi'n gwybod bod chdi wedi gwirioni fo hwn hefyd al. Wrth y modd, fel dwi'n dweud, dwi wedi trio crynhoi yn ymhen bedi'r nofel, a mae'n fwy nag un peth, a mae'n rhai sydd wedi darllen i'n barod yn mynd, nofel detective, a dwi'n mynd, na, dwi'n mysio bobl galw yn hynny. Allai'n stopio bobl yn amlwg, ond
be dwi'n drio ddeud ydy sut mae cyfleu'r holl bethau dwi'n feddwl ydy hi mewn clawr a doeddwn ni ddim yn gwybod, ac wnaethon ni gael cystadleuaeth sgwennu stori fel yr un da ni'n gael bob blwyddyn ar yr rhaglen, a nes i weld gwaith Bethan Mai, a nes i chwilio ar Instagram i gael, allith Bethan gyfleu rhyw ddyfnder ac eto rhyw dwllwch yn ei gwaith o be o'n i wedi weld. A wnaethon ni ofyn iddi, sa'n ystyried, a mi nath i ddechrau chwarae ag arbrofi, a mae wedi creu i mi y clawr perffaith. Mae'r gola, mae'r twyllwch, mae dyn i weidrwydd o gwninan, ond eto i rywun edrych yn fanwl o gysgod o gwninan, yn amlwg mae yna, i fi dwi'n meddwl pryn bynnag mae yna berson yn y cysgod, neu mae yna siap person o gysgod y gwninan. Dwi'n gwybod wrth y modd efo'r lliwiad, wrth y modd efo'r dyfnder, wrth y modd efo'r clawr i gyd. Diolch i Bethan Mai. Cytuno, diolch o galon i Bethan Mai am glawr hollol ffantastig. I gloi, Al, ti'n meddwl neu di barhau sgwennu wan di'r bachyn a di cydiad yna chdi? Ia, dwi'n gwybod. Mae amser yn un peth. Swn i'n gobeithio, dwi'n deud, mi fyswn i'n gobeithio, mi fyddwn ni wrth y modd, ond gan i weld, a gan i weld beth di'r ymateb i hon, a ia, byddwn am o'n i, dwi'n deud hynny rwan. Dwi wedi dechrau sgwennu rhyw syniad i lawr yn barod a wedi dechrau myrraedd. Ond ia, y ddisgyblaeth hefyd, dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn rhan o pam bod Hela wedi sgwennu. Dwi'n trin a thrafod efo sawl awdur ar y rhaglen, a mae gwrando arnyn nhw yn sôn am y ddisgyblaeth a sut ti'n sgwennu. Mae hwnna wedi bod yn rhan fwy na dwi'n feddwl, swn i'n feddwl o pam bod fi wedi mynd reit ista lawr rwan a trio weld beth mae pob yn sôn am. A mae gen i barch o'r newydd at awduron, mae gen i werthfawrogiad o'r newydd o awduron, oherwydd mae'n ddisgyblaeth, mae'n gamp, dio ddim yn hawdd, dydio ddim yn hawdd, felly, ia, o fod wedi bod yn sgwrsio efo awduron ar y rhaglen droion, dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn rhan o goan. Dos i weld os fedri di, tri ar o goan ni, felly, ia, beth yn ein golygu nofel rhif 2, dwi ddim yn gwybod. Swn i'n licio meddwl yn gan i weld. Dwi wir yn gobeithio neud i barhau sgwennu de, a pwy wyr ella bydd un o gymeriadau Hela yn ymddangos mewn cyfrol arall gen ti'n mynd ar ryw drywydd arall, dwi'n meddwl am y detective i fo'n Nasiad sy'n fama, ond gown i weld. Dim bod chdi'n plannu syniadau yn ymhen i'n byd, Marged, ond ia, pwy a wyr. O, diolch yn fawr iawn i chdi, Aled, am sgwrs arbennig sydd dwi'n siŵr wedi codi awydd ar bawb sy'n gwrando i fynd i brynu copi. Mae Hela ar werth yn eich siop lyfrau leol, neu mae hi ar werth ar wefan Gwales, neu ar wefan y Lolfa. Dim ond 8.99 ydy hi, a wir i chi, mae'n werth bob ceiniog i chi cael treidio drwy bentra Porthmilgi yn ei ffelmentydd hi drwy'r ceia ac yn cael gweld tu ôl i ddrysa caeedig hefyd. Drysa tai ac adeiladu go iawn ia, ond tu ôl i ddrysa caeedig meddylia pobl hefyd, a wir i chi, mae yna bethau mawr yn digwydd tu ôl i ddrysa meddylia rei o'r cymeriadau yma. Felly ewch i'ch siop lyfrau leol, neu i wefan y Lolfa, neu i wefan Gwales. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn, Aled, a llongyfarchiadau mawr hefyd. Diolch, a diolch i chdi, Marged, y golygydd yn y nofel, fysa i ddim yma o'n i bai amdana chdi a da nogaeth di a dy waith di. Diolch i'r Lolfa am yr hyder. Diolch i Bethan Mai eto am y clawr a gai eilio byd i sti. Ewch i'ch siop lyfrau Gymraeg lleol, ewch i'ch gefnogi. Mae'r stryd angen y pobl yn dyn ôl trwy drysa, felly ewch i'ch siopa os allwch chi. Amen ar hynna, diolch yn fawr iawn.